Fraccionnan di Staten a urgi gobierno pa explora e posibilidad pa habri refineria y pospone e plan pa desmantela e plantanan. Pero, mester compronde bon e asignatura cu Staten ta duna gobierno, asina lider di fraccion di avp a enfatisa awe. E ta bisa cu esaki pasobra miembronan di oposicion ta insisti riba un comision den Staten pa trata e asunto. E asuntu di habri e refineria a bira un punto di agenda kasi obligatorio pa frakshonnan parlamentario. Aunke e motivashon ekonómiko ta evidente, no ta straño ripará e motivashon polítiko. Ta parse den sierto forma ku frakshonnan por ta buskando krédito pa e eventualidat di habri e refineria. Entretanto tur tres frakshon a presentá moshon ku ta asigná gobièrnu. No tin niun komishon di Parlamento instituí òf ku lo wòrdu instituí pa atendé ku e reapertura òf e deseo di Parlamento pa reapertura. No tin. E parlamentario a repasá e tres moshonnan ku Staten a presentá durante tratamentu di presupuesto 2015. E moshon di partido mep nan no ta menshoná komishon mes. Pero nan ta disidí pa urgi gobièrnu di Aruba pa kategórikamente para enzovoorts. Nan ta urgi gobièrnu di Aruba pa hasi su máksimo esfuerso pa reapertura di refineria. Nan ta urgi gobièrnu di Aruba i despues nan ta bolbe urgi e gobièrnu di Aruba i final pa presentá un plan na parlamento di reapertura. Moshon di mep. E moshon di partido PDR ta kaba ta urgi gobièrnu pa unu forma un tim pa ku ta e temátika di refineria kual lo konsistí di ekspertonan lokal i internashonal pa sektor públiko i privá kual lo tin komo tarea spesífiko pa hasi un esfuerso konhunto i koordiná di eksplorá e reapertura di e refineria i pa relatá bèk na Parlamento. Frakshon di avp tambe a presentá un moshon pa gobièrnu sigui hasi su esfuerso pa habri e refineria. Pero lider di e frakshon bèrdè ta suprayá ku e moshonnan no ta referí na ningun komishon ehekutivo di Staten. Mi ta keda babuká ku e dos lidernan di oposishon ta sigui krea e impreshon den komunidat komo si fuera tin òf ta bai tin un komishon speshal pa e reapertura di e refineria. Esei no ta e kaso. Parlamento a duna un enkargo na gobièrnu, Parlamento ta warda gobièrnu relatá, manera e moshon na mes ta bisa, bèk na Parlamento. Esei ta tur ku tin. Frakshon di mep en todo kaso no ta kere den e komishon ku gobièrnu ta instalá pa eksplorá opshonnan pa e refineria i probablemente frakshon di Demokrasia Real lo preferá di mira inisiativanan di Staten mes den e sentido di ehekutá aspektonan pa e asuntu aki. Gobièrnu semper for di e siere na 2012 a keda buska i p'esei nos sí tin konfiansa den gobièrnu, e komishon di ekspertonan ku gobièrnu ta pone, pasobra kontrario na loke e partido mep a hasi di sera e refineria, e gobièrnu a logra habri e refineria ku tabata será kuatro aña. Nos sí ta kere ku e reapertura lo krea trabou, lo krea bon trabou bon pagá, lo oumentá e entrada di pais ku e kresementu di 13% i por lo ménos 13% i lo generá hopi aktividat ekonómiko. Genei nos ta keda insistí den purba un bia mas, pero na mesun momento nos ta reiterá ku e desaroyo di San Nicolas no por dependé solamente di e refineria. Giovanni Muller, Noticia Benochi. Lider di fraccion di avp a señala cu e desaroyo na San Nicolas no por depende unicamente di e refineria mientras ta explorando posibilidadnan pa un reapertura. Parlamentario pa mep, Glenbert Croes, recientemente a bishita ehecutivonan di PDVSA pa studia nan interes den e plantanan cu por refina petroleo cu un grado halto di sulfuro. Algo manera tin na San Nicolas. Hasta el a pidi autorisacion pa un delegacion di Staten di Aruba bishita PDVSA. Di otro banda, lider di fraccion di Democracia Real ta kere cu si gobierno no ta actua, no por stroba Staten di tuma paso na bienestar di eventual apertura di refineria cu awe ta propiedad di Valero.